Sulang e Mister Salvador Tellames, e kmal ungil tutau el mer kau me a Leilani Reklai me a Kambes Kesolei, members er a media el ngar tiang. Me domuchel e Salvador, e kmal bo kumtechei er kemam el rokui, e dirrek el me kid el rokui e dosus er a Ibedul me a Reklai me tirka el rubekul Belau. A Bilung me a Ebil Reklai me a rokui el mechesil me a redelal Belau. E kmal ungil sils el mer a rokui el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau. Maybe before we go further, e Salvador, e di knguu tia el techall e kmal doureng a sulir a members er a leadership er a beluu er a Belau, national me a state leadership, a rubekul Belau, a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a governors, me a speakers er aika el bek el state, me a agencies el kuk mlo sebeched el mo dmak er a elii, e mla er ngii a kmeed er a edei el sikang el meeting er kid er a Bai er a Maiong. Tia ua el ketengel er a uriul er a dekora kmal mo omeriked el oltirakl aika el tekoi er a ua social distancing me a betok el kuk lemekideb a ua tia kid el national, state and leadership meeting. Kede di recognize a urungulir a rebek el chad el ua dekora kongei el uaseng, oi, mla mo sebeched el telkib el omoket a klengar er kid me a omerelled, e le ng mla mo merek a testing er a beluu er a Belau er a kmal klou el random population, e diak a positive el test er a bla debetik er ngii. E dirrek el mla mo kmeed er a eru el buil el close a border er kid me ng diak a techellel a ngii di el chad el me soiseb. So I think a rebek el chad a agree el uaseng kired el loosen up aika el restrictions, e ng di kede melemolem el continue el exercise a precaution me a preventive measures, especially ikel kora tekoi el kirel a cleanliness me a sanitation, omengikiid er a mauari er kid me a health er kid. Me ng sei a kora kmal ungil a rengud el tebengar a commitment er a rebek el chad el kirel. E a osisiu el taem e ng ua el dirrek el mlo er ngii sei kid el discussion er kid el uasei me chelecha kede mekerang, chelecha el dodai job a rechad er a chelsel Belau e kede kuk mla mo ungil de turn a attention er kid el mo er a rengeleked el ngar er a ikrel Belau me a merek a skuul. E kid a discussions el mirrael er a elii e mereng a suliu a rechad er a media, ng di ng ua el kora bleketakl el uasei tiang a recheled el kired el kudmeklii. Me kede oureor kid me a professionals el chad er a hospital me a re scientist el omes er tia el tekoi. E sola e oumera el uasei ng sebeched el kudmeklii a process er a Guam el kuk mo uchul e ng kede ensure el uasei a every student or every passenger el stranded er a Guam el me ngmasech a skoki a tested negative, e ngmasech a skoki e mei er a Belau e kede lmuut el mo rullii a osisiu el quarantine and testing program e make sure e te kmal. Me ng a betok a ikel discussion el soak a uriul e kede mo dirrek el mesterir a techall a rechad er a hospital me te mo lay out el mo er kid a ikel efforts. Ng di sei kid a general direction e Salvador me kemiu a chad er a media el uasei at some point e ng kired el oungerachel el ngoititerir a rengeleked el mei. Ak dirrek el di quickly, as you know, a ta er a kora mlo dolitai er ngii el uldasu er a elii a tia el 4-day work week. Me sei kid er chelecha el sils e ng aki metbechii a ua bo el kora group, el working group el mo study er a implementation er tia el 4-day work week. Kede mekerang e kuk di mo eua el klebesei el doureor. E sel longeim el oureor a mo include er a weekend e kede kuk mo ousbech er ngii el kudmokl a siungel a delengchekled, tokuni tekoi er a omenged me a sers, me a ikel quality activity el ngosukid er a klengar er kid er a bek el sils. Me ng diak di el urered el merekong. Me ng with that e ng dirrek el klou a ultutelel a domes er a impact er a cost er tia el tekoi. Me a ikel bebil er a services el diak el necessary el bo lultuu er tia el 4-day week. For example, a rua PNCC me a rua PUC. Ng best interest er tir a di lolemolem el 5 days. Aike kid a dirk kirel el ua tia el working group el mo mengedecheduch el obengterir a board, me a rechad er a board e te melitai er tia el uldasu el aike semi-autonomous. Diak el sebeched el kuk jeopardize operation er tir el oba kora diak el ungil regulation. Me ng definitely kede mo assess aike el rokui el impact er tia el tekoi a bo loureor, e mo medengelii a cost er ngii, e mo medengelii a klungiolel, me aike el kuk mo ua el kired el sianger, e kede mo ultobed er sel ua bo el final yes or no, me a yes e ng ua ngera conditions, a no e ng kede explain el mo er a rechad er a beluu. Dirrek el di quickly, Salvador, aki dirrek el, as you know, kede mlo melitai er sel uldasu el uasei a kabelment er a Merikel a mla me ongeru el ua el kora notice er tir el uasei ng mla mo kldmokl a kabelment er a Merikel el mengedecheduch el kirel a tia el third round er a Compact of Free Associations financial agreement. Me ng dirrek el di el sel mereched el taem, e ng ultuil er a discussions er kid er a elii, e ng soad el ouchais er a Merikel el uasei ng a Belau me dirrek el mla mo kldmokl el mechelii a ureor. Diak dedu el uasei ng kede mo merekui er ngii a oingerang, ng di kede mechelii e le ng a Merikel a mla mo ready el mei er a tebel. Me ng ngar er ngii sel di mla a chad e Salvador el ngar er ngii a bla el head er ngii a Vice President er a uriul er a lebo er a meeting er a Pohnpei, ngii me a Secretary of State Pompeo er a Merikel, me a President er a FSM, me a Marshall, me a Belau, a Vice President er a Belau. Me ng ngar er ngii sei kid el advisory group el head er ngii a Vice, e ng ngar er ngii a membership er a Olbiil er a Kelulau, me a Governors Association, me a rubekul Belau, me a even me a Chamber of Commerce a ngar represented. Me sei kid a kora uldasu el uasei ng sebeched el er sei kid el chad me ng mechelii tia el ureor, e gather a information, e gather a data, gather a ikel issues el sorir a rechad er Belau el bo lengar er a bebul a tebel e dongedecheduch el kirel. E ng di kede move forward, ng diak el sebechel di kellechakl e a Merikel el bla bo el ready. Me ng tiang a base er a reksi me a lechub e ng history er a cheldecheduch er Belau me a Merikel, e ke dirrek el mla mes a telbiil el it took 9 years el mo uchei er a bo dosa a redechel aika el negotiations me ng sei a uchul a Belau a meketeket e melesisiich el olengit er a Merikel el uasei lomuchel a cheldecheduch er a mereched el taem e lak dongil di mo er sel last minute e bo dongedecheduch. A ta er a di soad el kora smisichii a uasei ng kora kmal betok a ungil uldasu el tilobed er a elii me a dirk mo tuobed er a ikel tekoi el soad el locha er a bebul a tebel. Now, whether ng mo tekoi me a lechub e ng diak, ng di aike kid a ta er a ungil ngerchelel a committee sel lomuchel me a bek el bedengel a issue me a uldasu el uasei aika kid a mo longetmokl er ngii a beluu er Belau el kirel. I think it's not too soon to start. E bai de prepare kid e ng el bo el ngar er ngii a transition el mo er a next el government, e ng ungil er a di dongil el kuk mo er a next el government e domuchel er a ureor. Me ng ngar er ngii a di soad el smecheklii el uasei ng osisiu el tekingel a Merikel a mla mo er a FSM me a Marshall, e ng di ta el rak a delongelel a bo lemerek aika el agreement me a compact er kid me aika el delongelel aika el kldei el beluu er a FAS. But ng diak a Belau a diak a bo leteloi er a FSM me a Marshall el negotiate el obengkel a Merikel. Ng kuk di kid me a Merikel, me a Marshall me a Merikel, me a FSM me a Merikel. Ng di bai mla mo bleketakl el mer kid er aika el kuk meeting er kid a rechad er a Micronesian Island States. A uasei ng ngar er ngii a ikel issue er a FAS el soad el mo dmak e smisiich a ongtid el mo er a Merikel. For example, aika kid el issue er a federal programs. Aikang a lousbech a Marshall me a FSM er a Belau, me kede di ngar er ngii a mesisiich el deruchelled e kora kauklatk a delongeled el uasei a lak dongedecheduch er a Merikel e mention a federal programs, me kemam ki mention, me aike kid a kuk kora sakseng er a cheldecheduch, ng di ng diak el belkul a se kede mo across the table el obengkel a Merikel e mengedecheduch er a kirel aika el kldei el beluu. Me ng, I just want to make that clear. Me ng sei kid a dechelebangel er ngii er chelechang er a COFA review, e a di mereched el taem e ng tuobed a babilnged el mo er a kabelment er a Merikel el obengkel sei kid el mle executive order el ultirakl er a miltib er a membership er a leadership er a Belau, e kede mililt er a members el mo er sei kid el. And then finally, ak di sel ta el item el di mle soad el report er ngii el base er a meeting er a elii, sel uaseng a beches el dates er a Ocean Conference, our Ocean Conference a December 7, 8. Me a rokui el omengedmokl a continue el merael. Minister Umiich Sengebau a bai mlo meketeklii el uaseng bai kora ngar er ngii a blessing er tia el nobas er tia me kede lmuut el kmal make sure aike el kirel kedmekill a mekedmokl. A bo lemerek a conference a December, e aika permanent el improvement el mei er a beluu er Oreor me a beluu er Belau me a kabelment er aike el buildings el bo dousbech. E a 9, 10, 11, 12, e ng right after our Ocean Conference, e ng ngar er ngii sei kid el mo kot el Pacific, First Pacific Ecological Conference. El kora mo omesaod a tekoi er a rua invasive species, me a bebil er a protection er a biodiversity er a beluu er Belau, le ng kede medengei el uaseng dirrek el betok a mla soiseb er a beluu er Belau el threaten me a lechub e ng mo uchul e ng metemall a source er a keled me a beluad me aike el ngar er ngii el klebekelel a environment er kid. Tia el conference er a ecological conference e Salvador a East West Center Hawaii a mo partially fund er ngii, me a lak cheleuid a government er a Hawaii, e kede mo kora share e kudmeklii. Te dirrek el expect a ngar er a 300 el chad el mei e ng moktek er tir a tia kid el Ecological Conference of the Pacific. With this, kulengit er a Minister Roberts me lebeskid a quick update me aike el kuk lomes e ng kired el mengedmokl. Mesulang a President, me a ungil tutau me kid a rechad er a Belau el rokui. Ta Salvador, kau me a Leilani Kambes. Brief update, a Guam a mla er ngii a additional case er ngii er a elii, the total 152, Saipan a remain at 19. Me ng ikei kid, a kuk chelsel a beluu, as of yesterday, kede mla complete a 582 random test, all negative, e a Lansis te release a last batch of 46, tirke kid el ua kora first liners, me tirke el screeners, e merekong, e ngii a kuk di open el mo er a special request, me a lechub e ng chad el smecher el mei. Ng di capability a ngar er ngii, me kede test as necessary. Ng di so far a ikel bla dekedmokl a kmal ungil. Di tir a, di soak el omeklatk a rechad, e soak el dulii a President e ng ua me a notakib el bleketakl er a elii. Tia el leadership conference. Ng klou a rraureng er a beluu, at the same time, e ng, you know, ng kot el betok a, ng domes a news a CNN, me a Fox, me a ika newspaper, me a social media. There's too much information going around. A problem, when you get information overload, e ng sebechel el mektetii a chad el, you know, to a point where ng dirrek el sebechem el mo kebelung a bdelum. Lomdasu a ikang el uasei a rakt a di meliuekl er kau. Ng di kot el klou a ultutelel, you know, we have to understand, ng kired el omes a situation at hand, because everything, tia el rakt a di, you know, a little bit over 100 days, so everything is evolving. It's a dynamic situation, everything can change from minute to minute or day to day. Ng di klou a ultutelel a situation er a chelsel er chelechang a kldmokl el mirruul a simple measures, e selbechakl, Me ng kired el trust a system el ngar er ngii, at the same time, e ng kired el oumerang er a repartners el obengked el oureor, advice er kid. E tirke kid a omeskid aika kid information e kede mengetmokl e meruul, me ng basically ng ngar er ngii a rechad el omes aika kid el betok el information overload e merekong e omes aike el ngii a meklou a ultutelel, advice er kid e mo aika kid a omotirakl. E lsekum diak e kede di mo orrenges er a bek el bedengir a rechad e kede mo kebelung. Me ng klou a ultutelel sei kid, e a lengar er ngii a ikel me tuobed el kired el mo medengei a beluu, e of course, a NEC me a EOC me a especially Ministry of Health a me tuobed el advice er kid el mo aika kid a kuk kired el mengetmokl. Ng di right now, aika kid el kmal mekerreu el tekoi el doruul tia el melebal a chimad e social distancing e omsel e diak bo moureor. Aika kid a basically takes care of the problem. E kid tia el sel bak el mei er chelechang. Ng ngar er ngii a testing me ng kora klou a rengud, ng di the simple measures must continue. Chelechang aikel rapid test kits a mla mo er ngii. Ng dirkak el start a general testing, te dirk meruul a, te dirk validate, and then at the same time te meruul a protocol, me ng ngera soad el mengetmokl er ngii el olab aikei. Le aike diak el bo el confirm a rak, ng di omes er a chelsel a population el uasei ng ngar er ngii a antibody er a rechad, ng ngar er ngii a mla mo smecher, ng diak, e mla mo win, something like that. Ng di ng diak a kmal usbechel el mo diagnose a rechad el smecher. Le right now, aike el test er a bla deruul me a kuk condition er a beluu, ng kora klou a rengud el uasei ng diak a smecher. Me ng aike mo mengetmokl e ng ngar er ngii a taem el sel bo ready e aki me tuobed e ouchais. Ng di aike kid e President e ng ngar er ngii a ngodech. Diak, ng ungil a di ta er a point e Minister me kid a media a dirrek el kired el mo equally kede focus er ngii. A mo kired el dirrek el kuk ouchais a rechad el uasei te tela mla smecher e mla mo ungil. Me ng kora dirrek el ungil information el bo lodengei er a rechad el tia number el di merael el di omkuk el mo kora thousands me a lechub e ng hundred a rechad a, and the fact is, ng betok er tirkang a mla mo ungil e mla mo remei. E mla resume a klengar er tir me ng dirrek el ungil information el de share el uasei me tirke el hundred some el ngar er a Guam el ng tela er tir a kuk mla mo ungil e mla mo remei e oureor. 130 some. 130 some. A omsisiich. Yeah. Te mla go back to normal life. 15 out of those 19. Okay. Sei kid, bebil er a taem e dorrenges a rechad e kede di mo smecher e di kiu el mad. A lechub e ng diak el uaisei. A sel ta er a ungil point e Doctor Roberts el molekoi er ngii a sei. Obo er a hospital er chelechang ng diak a rechad el ngiuing el because e ng te show a symptoms er a COVID. Me ng e a rebek el mo smecher sel lebo el test er tir te di negative. Ng kora dirrek el ungil lolang el uasei a lsekum ng diak a COVID er a beluu e ng diak a rechad el mo er a hospital. Me ng, I think from here on e kede dirrek el, I just want to ask some of us el mo telkib el put faith in the system el rechad a mengetmokl er ngii with the expert advice me a partnership. Le ng diak el sebeched el di mo toktang el rokui el chad er a Belau e expert e le rechad a kmal mengal mo soiseb er a rraureng me a dakt. With that, a lengar er ngii a kuk somiu e loker a toktang. Me ng ungil tutau e Minister Roberts, ng ngar er ngii a, ke mla mention er ngii er a before el uasei aika el test a bo moruul e ng mo er ngii sel uasei ng minimal charge el mo er a rechad. Ng ngar er ngii a kora tekoi el merael er chelechang el uasei tirke el ngar er a front line er chelechang a mo melai a test, ng di lsekum ng diak el bo lengai a test, e a lsekum mo sorir el melai er a test er uriul e te mo charge er tir a $300. Ng kuk mla er ngii a kerel mei er a elii el uasei ke mo ker er a minister el uasei kmal mo tela a cheral tia el test a lsekum te mo melai er ngii er a uriul. Actually, chelechang a EOC, they put up all the cost together, e. Ng ua ngerang a sel, el diak di el base er a Belau, everywhere, sel loruul a testing el kmal ngerang el charge a mo soiseb er aika el klekedall me a rokui. Of course, a betok er aikang a donated. Ng di there is a, ng dirrek el ngar er ngii a charge er a kuk transport aika el klalo el mei, dirrek el ngar er ngii a service charge. Me ng kirel ngar er ngii a tekib el charge. Me se 300 a ua el kora estimate er a mera el cheral tia el ureor. Ng di a charge el mo er ngii a kekerei. Me ng diak kuba er chelechang, ng di ak di medengei el me ng kekerei, a sel bo start aika el testing e te mo announce er ngii. Me ng di it's not $300. Di ikel di mo charge a overhead me a ikel service fee. Minister, a question a, se er a May 10th, e mla er ngii sel skoki el mla er a lultak er tirke el acute tedei el, ng diak, ng mle bechachau el mei er a Belau el mle ltak er tirke el tedei el engineer er a food sul. I see. Back home. I see. Di information a uase ng mla er ngii a resmecher me a re escort el ullengit el mo ngmasech el mla taing. I see. Ullengit el mo ngmasech sel skoki el mei. I see. E ng di mlo diak el kengei el uasei, e ng diak el mei. Me a ker a uasei, ngera me ng mlo diak el sebeched el kongei er tir me ngesech a skoki le ng, knowing el uasei kede kildmeklii sel arrival protocol, mlo sebechir tirke el mle kot el mlo taing el mei. E me ng mlo sebechir el mo through er ngii successfully te tilobed. I see. Me ng ngera me ng dimlak kedmeklii a osisiu el teletael el mo er tir. Ng ngar er ngii a mla mengodech er a arrival protocol, a lechub e ng mla mo diak de trust er sel bla de establish el protocol. Sulang. E me a ungil ker, e telkib el kakerous el omerael. Sel last one, a mle charter kid a mle charter er ngii, mle kemanget el taem el doureor el obengkel a singkong el mengetmokl er a rechad el mo ngmasech. Tia el omerael el kuk mlei a omerolel a kombalii, Fuchu, and it was last minute. Dimlak a time for preparation, even though they asked, di domes a time, it doesn't fit the right timing, di lungil diak el sebechel. Sulang, Minister Roberts, elii ke mle report me a leadership e kmo ng mla er ngii a discussion er kau el obengkel a Doctor Yano me a Doctor Kuartei me a leadership er a Olbiil er a Kelulau. E ng kora tilobed a uldasu el kmo ng kirel mo er ngii a quarantine a rechad er a Belau er a Guam 14 days e kirel mesiik a blai. El lebo er ngii e te quarantine er ngii a uchei er a letobed. E kiriu el osiik er a toktang e kuluuchais el kmo ng ngar er ngii a toktang er a CDC el mla kungei el mo help er kid. Sei kid el basio kom mla kudmeklii me a lechub e kom mla siik er a beluu er a Guam. El a sei kid er chelechang a ki mrurt er ngii, ngke kid, excuse me, ngke kid el toktang Doctor Thane Hancock, ngke ngar er a Guam el omtechei er a CDC, e kmal partner er kid. Ngke a blo lomeskid a ungil advice, e milekoi el uasei ng ngar er ngii a quarantine system el set up er a Guam, me ng ngar er ngii a kombalii el oungerachel er a quarantine system. Me ng mle contact er tir, te meruul a ikel proposal e send el mer kid, el uasei ng sebeched el di ousbech er sel hotel el ngar er ngii a rengeleked er chelechang, a lechub e ke ousbech er a ngodech el facility, ng di te mo kudmeklii sel quarantine er 14 days, e remuul a testing, e make sure te safe, e ngmasech a skoki. Me sei kid a dolemdasu er ngii el mo try. Of course, ng diak a 100% el tekoi, ng di kede try reduce our risk, me kede meruul er ngii, tia ua el kora double the effort. Kede rullii a quarantine er sei, e test er tir, e mer tiang e lmuut el rullii a, me ng end up in middle 1 month of quarantine. Try menglou er a rengul a beluu el uasei, kede mle mo er a ikel kuk bab el sebeched el make sure ng diak a smecher el soiseb. Ng ua bo el kekerei a techall, of course, and, you know, there's always maybe a small chance. Ng di, through like, kede meet a ikel conditions el ngar er ngii standard er chelechang, sel basically a standard er chelechang a 14 days. Ng di kid a ua double er ngii. Me ng hopefully mo safe a dekedmeklii sei. Er a time e te di remurt er sel basio el ngar er kid a bo el quarantine er tir. Sulang Minister Roberts, ke dirrek el mle announce er a last el briefing el kmo ke ngiluu a tekoi er a Merikel er sel drug el lomodonii el kmo ng remdesivir a mo sebeched el, te mlo sebechir el meskid el mo kerul tia kid el coronavirus. Ng ngar er ngii a kora beches el tekoi el kirel a development er sei el kmo ng mei er oingerang me a lechub e ng oingerang mo sebeched el nguu? A tekoi a di mle el mo tuobed er sel, aika kid el strategic national stockpile er a Merikel, e merekong e mer kid, me ng te di dilu ng tuobed e merael mei, ng di dirkak kim receive. They should be, te dilu ng kirel, e aika kid a di mla flights every Thursday. Me ng lsekum ng diak el mei er a klukuk, e hopefully next week, ng di, it's on the way. Te uase te mla otobed. Di enough el kuk mei el di medechel in case we need it. Minister, ak di follow up er sel mle kot el kerir a Sadoi. So, ke mlo mesaod er aika kid el kora teletelel a ua quarantine me a ngerang, ngklel me ng. Ng di soak el kora di nguu a idea el uasei, me ng locha mo oingerang, ulekum kede kudmokl er chelechang. Locha mo oingerang e ng sebechel sel the earliest el di ngii di treat er ker el ngeleked el stranded el mei er a Belau. E ng tirke, e Kambes a kmal betok. E a EOC a mla mo dengchokl e merekong e plan el uasei ng sebechir el handle a 50. More than that, e kede mo medei di, me a sites, me a logistics a mo meringel. So it's gonna be 50 people, 50 plus a few, maybe okay. Ng di tirke kid er chelechang a de concentrate er tir, tirke el ngar er a Guam me a ngar er a Saipan, they're immediately nearby. E a ikel government, a ikel beluu a mla kongei el test er tir. So we want to do that first. E merekong e security, e ngii di tir el mei, a lsekum everything is good, then we plan for the next batch. And the next batch a tirke el ngar er a Merikel me a other places. E a kudengei el mo te sebechir el test er sei, ng diak, a lsekum ng diak, e te mei er a Guam, and we have to do the same thing over before we bring them in, just to be safe. Sebeched el uasei ng ngar er a chelsel a June sel kot el batch er a stranded el mei er a Belau? If everything works out right, el mo, el tela date, 13. I think so. We're looking toward that. Di last follow up er sei, tirke el kuk ngar er a Taiwan. Ngar er ngii a kuk kora uldasu el kirel se ng oingerang el sebeched el kuk ngii tir el mei? Tirke el a Taiwan a, me a Leilani kot el ungil, they probably have the best system worldwide er chelechang, tirke di 400 smecher er tir, di 7 a mla mad. Yeah, in the last 5 or 6 days, e ng dirkak a chimo el diagnosed, in the last 3 weeks, e ng dirkak a community related COVID. Me ng they basically are very secure. Uchul me a president a mdu uase possibly kede mo omdasu a ikei ua bubble, you know, bubble transport me a economy opening, something like, some place like Taiwan maybe safe, you know, in the near future. It'll open up. Ng di ng diak a skoki er tir el mei er a Guam, e me ng bo dolai er tir, they either they'll open up or a lechub e de lmuut el charter a skoki el kuk ngar er ngii a dolai er a Taiwan. A lechub e ng, there's other options. Ng di Taiwan, we feel very secure. Sel di kildmeklii er tirke el 10 el patient. A lekldmeklii er a Taiwan el mei, we feel very safe. They're probably the best control anywhere. Tia kuk ungil me ng mla kora ngoikid el mo er a discussion er a ta er a klou el decision el chelebangel er ngii, Kambes, a tia kid el uase ng oingerang kede open up er a keizai er kid. Di, if we can make something clear. A kot el priority a tirka kid el stranded el ngeleked me a ngar er a ikrel Belau. Me ng diak dolotoe er tir er a retourist el mei. Me a kot e kede mo ngerecheled el kuk ngoititerir a stranded el ngeleked el mei, e mo mesaod kuk er a sei kid el kuk commercial situation el fly in er a reokiak. E a ta er a mo uchul e ng locha mo klou a rengud el open up a border er kid el kirel a reokiak, a dengititerir a rengeleked el mei e de prove el uase ng ngar er ngii a way that it can be done right, that it can be done safely. Sei kid a soad el mo kudmeklii. E se klou a ultutelel el dilu a minister a bubble economy. Sel dokot el mo open er ngii el mo er a reokiak, e ng kired el omes a ikel kuk mla mo ungil teletael el mla mo kedmokl er a chelsel a beluulechad, e kede mesa a teletael el mla dubech er a New Zealand me a rua Australia, el omes a ikel beluu el diak a COVID case er ngii me a lechub e ng mla stop, e me ke ko kid el open a kuk di de flights er kid el obengterir. Ua Taiwan el mla mo 6 days el diak a chimo el case er ngii, e di you know, di mekesai el chad kung a mo smecher er tiang, a mla mo kired el kuk omes el uasei ke maybe de open up, el get tested a reokiak er a Taiwan somehow, el ngasech a skoki, el mei er a Belau, el ngar er ngii a telkib el mereched el system er kid er a osisebelii a retourist. Aike kid a kim kora mle start el dirrek el discuss er a leadership, engdi of course a bleketakl el soad el meketeklii a se ng diak dosaod er a open up er a border el mo er a commerce me a lechub e ng tourism, me de concentrate er a stranded el citizens me a stranded students er kid. A ungil taem el kbsa Minister Sadang er chelechang a techall me lebeskid a quick updates er a ikel kuk. Mesaul e President, me a ungil tutau el eko er kau me a rechad er a media. Kid a medengei el se part er tia kid el pandemic a ngar er ngii sel economic side er ngii e Sadoi me ng aki sel first el batch el kid a mle award a assistance el mo er a tirke el kombai el usbech a ngeso el mo er a employee er tir a bla de start el disburse a check er se er a Friday, e melemolem el mei er chelechang, e dirk melemolem el se er a Monday, Tuesday, mlo er a sel multipurpose high school, e mla mo telkib el kesai a rechad me aki move el ngii el mei er tia el kuk obis er a Meyuns. Di dirrek el melemolem el ngar er ngii a kombalii me a re individual chad el melemolem el me apply, me chelechang a elii, me chelechang a klukuk a ki kuk mo qualify er tirke el chad el kuk mlo meoud a application er tir, me a dirrek el mla er ngii a through er a sel process a ki mle miss er tir le tirka a kmal betok el mlo diak el ngar assistance el mlo er tir, me aki dirrek el mo tuu e mo run er a domekedong el ngeseng kora mini check run el ua ki bo mcomplete sel first el phase er a tia kid el program, e a sel second phase a ki mla mo identify er tir el uaseng ngera el category el ngar er ngii sel unemployed el $400 er a month, me a ngar er ngii sel $200 a month el mo er a less than 50%, me a ngar er ngii sel $100 el mo er a more than. Dirrek el soad el ouchais a se ng tiang a dirrek el ngar er ngii a program el tirke el eligible el mo er ngii, tirke el omekall a ert me a makit, me aki melemolem el olengit er tir me le mei me le fill a form me ng bo lsebeched el qualify er tir me ng bo lsebeched el eligible el mo er sei kid el next el check run me le di merekong el mo part er a system. A di dekauklatk er ngii a se ng ngar er ngii tirke el chad er a Belau el dirrek el mla mo remuul a babilngir a WIOA, me te mlo ngmai a copy er a ikel babilngir me le mei meskebachel el mei me aki mla process er tir, ng di ki luluuchais er tir el uasei te mo minus a ikel kuk ngilai er tia el program er kid a sel bo el eligible el mo er sei. Dirrek el di soad el meketeklii el uasei tia el program a dimlak el tirke el majority tirka el employee a dimlak bo el apply. Tirke el siobai el rokui a mle apply. Oumesingd er tir aika siobai er a rechad er a Belau. Tirke kid a mle apply, unfortunately, aika el siobai el ngar er ngii el kirel a tourist related el activities, majority er a rechad el oureor er aikei a rechad er a ngodech el beluu. A uchul me a udoud me a assistance a tuobed el mlo er a rechad er a ngodech el beluu a diak el dechulel e te oumesingd er a rechad er aike kid el ngodech el beluu a oureor er sei. Me a rengeleked el ngar er a Belau el oureor er sei a dirrek el eligible me te dirrek el mlo mei. Sel dirrek el part er a tia el program a ngar er ngii sel placement er a rechad el kuk sorir el mo oureor me ak mo mesa tia el baklai me ng mo sebechel el smodii le ki mla start el meruul er ngii. E aki dirrek el se er a Monday aki mle meet me a chad er a Development Bank el kuk omes er sel program er a loan, me a laki draft er a agreement el obengkel a Development Bank e omes a ikel criteria el bla leruul el make sure e ng kuk diak el sal mo opting el ua ikel program er tir a bek el sils, er a uchei er a kim approve er ngii e kim ask er tir me le kuk roll over sei kid el ikel siobai. Ak dirrek el maybe a Friday, President, e di kuchais a se ng out of 200 me a derengel siobai, te tela er tir a kuk mle interested el kuk mo melai er a loan program er kid me bo dodengei el se te telang. Di kmal oumesingd er tir a dimlak el sorir el mo melai er a loan, le ng diak el sorir el omals er tir me a bo lomuchel a siobai er tir el di el tekil aika el blsir me ng mo mekekerei el siobai me ng diak el sorir el mo er sei kid a uchul me ng kede mle betok er tir a mle apply e di kilengei el uase bo dolab aika el di melemalt a assistance el mo er a rechederir me lak el bo lemechesang er tir. Ikei kid e President a lebo er ngii a ker. O, e a A bo kuk merek e ng sel ngar er ngii sel assistance el mo er a skuul el dultebedii el dirrek el sel cheldecheduch el mirrael a se ng betok a ikel tuition er a rengalek a mlo diak el pay, me a dirrek el ikel private el donations a mlo diak el sebechir el mo er a ikakid el skuul. A mle moktek a ikakid el assistance el mong a se ng bo lsebechir el ousbech el mo er a ikel expense er a skuul el mlo diak el cover el mlo diak el sebechir el cover el deruul a ikakid el tuition er a rengalek el mlo diak el collect, me a ikakid el donations el mlo diak mong. Sei a di ngiluu el mesterir a rechad er a skuul, e tir a mo decide el uasei ng mekerang a ousbech er ngii el kirel basis seikid el mo olengesongesel a udoud el mo er a ikakid el assistance el mlo er tir. Ikakid e President, e di, Diak, a mklad e Minister Sadang e ke meketeklii tia el mo er a media. Mera el ngar er ngii a parents el ua loker el kmo uasei sel ngeso er a skuul el mlo pay tuition er a rengelekam, ngera me ng mo include a rechad er a kabelment el bai oureor e a rengelekir a diak el pay tuition e kemiu a harau e a mlo unemployed a, te mla nguu tia el ngeso el mo er a skuul, ua el kora ngeso el mo el kirir a parents el diak el harau a tuition er a rengelekir. Tia diak el uaisei, ng soak el meketeklii. A ngeso el mlo er a private schools a mo er a skuul, le kede medengei el uasei ng ngar er ngii a ngelsengesel a udoud el orrurt aika el skuul. Ng di mle start er uchei er a lebo er ngii a COVID. E already ng betok er aika el private schools a ngesonges a ududir me te meluches el mei er a kabelment el uasei aki olengit a grants, aki olengit a ngeso er a fundraising el kirel a skuul. Ua Ibobang, for example, uchei er a COVID, e kede medengei el uasei ng tultuil a support er a skuul er tir el kirel a rua fundraising el beluu er a Belau el rokir a le invite er ngii. Dirrek el mla er ngii a ikel grants er a rua India me a grants er a bebil er a source er a grants el private me a lechub e ng NGO el melemalt el mo er a skuul. Di chelecha el dengar er a COVID environment e ng aikel grants me aikel NGOs el support aika el skuul a dirrek el mla mo diak a, me a fundraising mla mo diak a loruul a skuul e ng tituok el taem el mo ruul a fundraising. Me sel ngeso el tilobed er a kabelment el mo er aikel skuul er a private a diak el belkul a sei ki ulemes a record er a tuition. Aki kmal di mle medengei el uasei ng ngesonges a udoud, e ng tilobed a llach er a Olbiil er a Kelulau el uasei le bo er ngii a blingelel aika el, a bo er ngii a udoud el mo tuobed el mo mei el mo er aika el state. Me ng yes, a consideration er a ngelsengesel a tuition a ta er aikel area, ng di dimlak bo le cover a tuition er a parents el diak el sebechir el harau a tuition. Ng cover a expense er a skuul, le reality a uasei ng aika el skuul a ousbech a udoud. I want that very clear. A baklaim el kuk di el sodii sel program er tir el kirel a placement er a rechad el sorir el mo oureor. Ungil tutau e President me a rebek el chad me a rechad er a media. Sel part er a tia el CORES Act a ngar er ngii sel job placement program el mo er a temporary employment el mo er tirke el chad el mlo er ngii a affected er a urerir during this time. Ng oeak a sel committee me sel regulations, e aki Office er a Finance me a MCCA me aika kid el Palau Visitors Authority me a Social Security, tirke kid a kuk dmak el oureor el kirel sel job placement program. It's a pandemic re-employment program. It's called PREP. So with that, e ng mla, aki mle launch, President, ng omuchel er chelecha el taem, tirke el chad el osiik a ureor a ike ng specific er a chelsel sel regulation me a llach el uase a semi-government me a government a sel provide opportunity el mo re-employment, particularly in the tourism industry, environment and food security. So ak di ouchais a rebek el chad el uase ng mla mo online sel application through palaupristineparadise.com. You can go online and get that application. E go through the application, e ng ngar er ngii a information el call er a obis er a Palau Visitors Authority er a 488-1930, el mo mengedecheduch er a Kadoi, me a lechub e te call er a MCCA. Sel obis er kid el ngar er a Civic Center, e mengedecheduch er a Melson Miko er a 488-2626. So the re-employment is to provide opportunity el mo employment to help us er a kuk rejuvenate er tia el tourism industry, the environment, the security, food security el mo er a rechad er a Belau el rokui. So Ak di olengit er a rebek el chad el uasei de kaingeseu e ouchais er a rechad el mle affected really er a, particularly in the tourism industry, to apply for their employment. E ak di ouchais el uasei ng mla mo over about betok el agencies a mla me clear el olengit el uasei te olengit er a rechad el mo oureor er aika el agencies me a state government. I think it's almost 250 plus el chad a losiik er tir el mo place er tir a different agencies el mo oureor. E again, a sel application is available online, www.palaupristineparadise.com. Me aika kid el sebechir el nguu er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Oreor, me a lechub e te mo er tia el obis er kid el MCCA el ngar er a Civic Center, e dirrek el sebechir el nguu er a Social Security Office. Aika kid a key partners. E sel temporary office el mo er tia el job placement, aika kid el obis a dmak el oureor er a obengkel obis er a President me a Finance, a dirrek el ngar er tia el obis er a President. Me ng sulang a rebek el chad. Okay, me ng ngar er ngii a ker el kirel a ngii di el ngar er a medung, me a lechub e mo er tirka el bebil er a ministers. Okay. Sulang e Minister Baklai, oh, tia el pandemic reemployment is a result of tia el COVID, e. Di ak kora omdasu se a Friday, ng ngar er ngii a graduation er a PCC, me te locha betok a rengeleked a dirrek el mo graduate, a dirrek el mo osiik a ureor. E a economy er kid a dengelii telemall, tirke el sebechir el di ride er tiang e smiik a urerir a lechub e ng kora mo ngerang. Kmal mesaul e Kambes, tilechang me tirka el ngeleked er a Job Corps a dirrek el, a di tia el llach a kmal kora bleketakl a moktek er ngii me aki dirrek el mo omes er ngii, me a mo dedu a rechad er a Olbiil el uasei ng sebecham el di ousbech er a regulations e kim address er ngii el mo include er tir a lechub e ng diak, ng di aki will looking at it le ng a lemei er a summer e di loilil e lak a ngera el loruul er ngii, ng dirrek el klou el social issue el mer kid me a di mereched el taem me aki mo answer tia el question er kau el uasei ng sebechir a lechub e ng diak. Me ng di one clarification er sei, I'm sure ng mla mesaod er a earlier, Minister. Tirka el bo el place er tir aika el government me a state me a semi government agencies. Aika ng tirka te mo udoud er a budget er aike el agencies a lechub e ng tuobed er tia kid el assistance el provide er ngii a government er chelecha el taem. Me a ungil ker el, te mo tirka sel bo de place er ngii, tir rokui el mo oureor el ngar under sel Minimum Wage Act el mo ua regular employee er a government el, me aike el rokui el benefits a mo deductible er a check er tir. E dirrek el lsekum te mo accept er tir tia el job e kemam a mla provide aike el unemployment el mo er tir, e te stop el mo melai er sel unemployment e mo omuchel er tia kid el beches el program, e a udoud a ngar tia kid el COVID-19 Act, rokir. Me ng diak a mo effect er a individual budgets. Mister President, question er a mo er a Vice President el kora Minister er a Justice. Tia el mlo merek el weekend e ng kora mle betok a accident el dilubech er a dekot el kora mo kot er tia kid el ulodak er a COVID-19. E ng ngar er ngii a police blotter el tilobed el ouchais er a tia el counterfeit el 100 dollars. El ko te miltik er ngii a duty free. E kora dirkak a investigation el me a lechub e ng tuobed a chais el ouchais el kmo te ngera mle olab aika kid el udoud, e kede kora kmedai er a election. E ng ngar er ngii a rechad el suebek a rengrir er a money laundering, el serve el mo interfere er a political process er kid a rechad er a Belau. E dirrek el sebechel el mo oduch aike el unsafe lending practices el mo influence er a sengkio er a beluu er a Belau. Ng ua ngera ureor el kirel sei kid el chimo el counterfeit el 100 dollars, e ng ngar er ngii a ngodech el ureor el kirel a bebil er a udoud el mla soiseb er a Belau el bla el declare, e ua ngera deruchellel. E me a ungil tutau e me a rechad er a media. Ak medengelii a mla mei er a attention er ngak tia el case el molekoi er ngii Mister Tellames. Me di kuuchais el uasei chelecha el taem e ng merael a investigation el kirel. Sel CID er a blil a bulis a mengedmokl er a ureor, me kulengit el uasei de bo er a oilii sei kid el investigation el mo merek, E ak medengei el uase bo lemerek a urerir e te transmit er ngii el mo er a obis er a AG, e tir a kuk decide kung el uase ng mo ngerang a disposition er sei kid el case. Me ng diak lokor el di bo modengei er a uriul el uase ng mo ngerang a outcome er ngii kung e. The last question e mo er a Minister Obichang. Minister, ng ngar er ngii sel announcement el bla el issue er ngii a Bureau of Aviation er a ikel flight er a United el mei er a May 21 or 22. El kemam kora mo smaod a teletelel aike kid el flight. Sulang. Mesulang e kambes sel flight er a United er chelecha el buil er a tuobed er a Guam er a May 21, ng di sel arrive er a Belau e ng mla mo meet er a sueleb er a klebesei me ng mla mo May 22. Ng di chimo el flight a dosaod er ngii. E sel mle kirel dokora milengedecheduch er ngii el oltak er sel kot el omerael er a rengeleked el mei. E ng di sei kid a leadership el kuk mlo tebedii a uldesuel, me sel mei e ng di bechachau el mei, e merekong e oltak er tirke el chad el kuk mla mechar a tiket er tir el chad er a ngodech el beluu, me a lechub e te chad er a Belau el kuk telengcheklir a ngar er a ikrel Belau. E mla mo stuck er tiang, me a lechub e te stranded er tiang, e mla mo sorir el merael me ng mo sebechir el ngmasech er sel skoki el merael. Ng di bo lebleketakl el uase sel skoki el mei, e ng kmal di bechachau, ng diak a chad el oltak er ngii er a Guam el mei. Ongerung e kambes e ng a United Airlines a ua bek el siobai el te melasem el omekerokl a siobai er tir el kuk mlo stop. E sel dosaod a airline, e kede medengei el uase a last el flight er a United el mle er a Belau a se er a March 22. E dimlak a kid a chilsim er a border er kid me ng diak a ngodech el commercial flight el mei me ng te bek el buil el oltobed a kuk plan er tir me a osengir el uase kede mekerang el lmuut el re-establish a ikel route er kid er a ikal beluu el desilebek el mo. Me ng ngar er ngii a plan er tir me a schedule er tir el bla lotobed el kirel a June, a next month. El lak el uid e ng June 7, me a June 11, me a June 25th. Aikang a online er chelechang e le ng a rechad a kmal klou a access er tir el mo er a internet me ng online e te advertise. Ng di kid a dirkak dekengei aika el flight er a United me ng kirel mo bleketakl el uasei teletelel a siobai e te mengetmokl aika el plans er tir a kirel a oterulel a tiket me a ngerang, e ng di te medengei el uasei a cheldecheduch a ngar er a delongeled el lsekum kede kongei e ng mo sebechir el mei, a lak e ng diak lemei. Me ng diak lungil a lebo er ngii a kora cheleuid el uasei a United a mei er a 11 me a 25th el mla mo final. Ng diak, aike di plans er tir el bla lotobed, e ng di kid a melemolem el cheldecheduch el kirel aika el kuk tia el chilsmerii a border er kid me el kirel a commercial airline. Ikei kid a kora sebeched el meketakl e kambes. The last el question, Minister, di follow up el lang. Se earlier el dosaod er tia el returning er tirka el ngalek el mei er a Belau, e kede kuk milsaod er a charter. Ng di sei kid el mla er ngii a flight er a United me ng a question a sei, tirka el ngalek a bo dolai er tir el mei er a Belau e kede mo charter a skoki, a lechub e ng kom di melasem el connect el mo er aika kid el original plans er a United. A uldasu a dirk melemolem e elei el charter a skoki, e ng di kid a cheldecheduch kid me a United el uasei a ngera el date is workable with them me kid. Le ng aika el skoki a klou a preparation er ngii me ng sebechir el deluut el mo ask er tir a charter er a June a lsekum ng kuk mo moterekokl, e ng sebechir el propose aika el date el mer kid. Ng di el kuk el diak el sebechel el oltirakl aike el kuk advice er a tekoi er a quarantine me a ngerang, e kede kuk mo er tir el uasei tia metacherbesul er kemam. E ng diak el sebechel el kuk oltirakl aika el chemam, tia kid a ki propose er ngii el date. E a negotiation a merael el uaisei. A charter. Sel mle uchelel a negotiation, sei kid a soad el ousbech er ngii el mo er tia el next el techall el mei. Mesaul, a kumdasu e ng mesaul aika el kuk meklou el tekoi a Sadoi me a tia taem. Sulang Minister Obichang. Kid e, bil chad er a media, Salvador, e meanwhile, e kede chelebangel er a ongeim el ureor el mo kot el graduation er aika el skuul er a Belau er a PCC, Palau Community College. Me ng, again, e kede congratulate er a rokui el students er a chelecha el school year, e dirrek el mo melechesuar a kuk tokubets el kmal ua el kora mo asterisk, me a lechub e ng tokubets el situation er a history er a education system er a beluu er a Belau, el uase tia kid a ta er a mle ngodech a rak er a skuul. Di kede congratulate er a rengalek el klou a rengrir e mo sebechir el complete aike el requirements er a. So, after Friday, e ng mo start el meteltil ngii el betok el graduation er a public me a private. Kede dirrek el kora mo adjust a bebil er a ioter er tia el press conference me a briefing er kid e Salvador. For instance, kede omes er a kuk next el Monday, e ng afternoon e kede mei er a, instead er a tutau e ng ngar er ngii a graduation er a Emmaus Bethania. E dirrek el omes er a techall er a mo twice a week instead er a three times a week. Se el omes er a maybe Monday, Thursday er a, e kede kuk continue conduct aika el press conference. E sel lorael el kmal mo normal, e kid a kuk kmal mo se el go back to Wednesday once a week. Di for now, e kede olengit er a rechad me le tune in er aike kid el times. E de try el mo er ngii a osisiu el understanding er kid me a klaodengei er kid er a ngerachel me a challenge el chelebangel, me a dongituuk er kid, e dongituuk er kid el dmak. E lak de kora blii me a remong me a remei me a kede mius el tabdesid e ngar er a chimo el canoe, sei a ongtid. Kede mesaod a skuul e Salvador me di clarify er tia el chimo el, le ng dirrek el eou er a ngeso er a kabelment el mo skuul, a uchul me kede olengeseu a skuul a mla mo kesai a rengalek el tuobed er a skuul. Me a enrollment er a skuul a dirrek el mla mo kekerei, me ng therefore a tuition el pay er a rengalek a mla mo, a udoud el pay a mla mo kekerei. Ng di sensei me a requirement er a skuul a dirk melemolem el kirel a chimo el sensei er a aike el bek el daob er a skuul, te belong te tedei whatever requirements. Me ng a cost er a education a di melemolem el merael el mo er bab, le ngike el inflation, e yet a number of students a kmal di merael el meriou. High school, for example, a Minister Education a se 300 some. Kom imagine er sei, ngak a medengei er a graduation er a high school, ngar er a eua el dart me a derengir a doltobed er tir. E lak er di 100 some. Me ng hopefully tia el COVID e Salvador a dirrek el mo uchul e ng mo klou a ta er a taem e te uase mle klungiolel a COVID a mlo betok a rechad er Belau er a, e aika kid a losiik a bebil er a beluu e olker me ng, anyway, ak kmal mereng a suliu e de stay tuned el kuk kirel a next el press conference er kid, e dolengit me dolemolem el selbechakl e do find the right way el ngosuterir a rechad er Belau.